Hora 6 tiʻa i teie mea hoa here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 24 nō te ʻāvaʻe nō tenuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. Hōʻē hepetoma i teie nei, ʻaita te auahi i pohe atu ra i te fenua Marite, i teie mahana 25 rahiraʻa taʻata ʻo tei pohe. Faʻaroʻo mai tātou i roto i te veʻa te manaʻo o Laetitia, tamariʻi nō te fenua nei, e ora ra i te tuhaʻa nō Venice Beach, i te fenua Marite, ʻa ono ʻāvaʻe i teie nei. Cyril Tetuanui, tāvana nō Tūmaraʻa, ʻo tei māʻiti faʻahouhia i teie poʻipoʻi nei peretiteni, nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, 65 reo tei noaʻa iāna, 27 reo nō Tāhuhu Maraeʻura, tāvana teie nō Raʻiroa. Cyril Tetuanui, tā tātou atoʻa ia manihini e fāriʻi mai i roto i tā tātou veʻa. I mua i te mau fifi rau e nehenehe e tupu i te fare haʻapiʻiraʻa, tītauhia e vai ara, te tumu ia te mau haʻapiʻi tamariʻi e te mau rave ʻohipa nō te tuarua nō Tāmuera Raʻapoto i faʻanaho ai te tahi haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te ārairaʻa i teie mau fifi. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i teie mahana, ʻua taiʻohia 25 rahiraʻa taʻata ʻo tei pohe i roto i te ʻati auahi e tupu ra i te fenua Marite. Rave rahi mau taʻata ʻo tei faʻaruʻe i tō rātou nohoraʻa i roto i te hōʻē tuhaʻa nō Los Angeles. 88,000 rahiraʻa taʻata ʻo tei faʻateahia. Nō Laetitia, tamariʻi tumu teie nō te fenua nei, ono ʻāvaʻe noa ʻoia i te fenua a Marite, ʻua tae atoʻa te faʻaararaʻa nō te faʻaineineraʻa iāna e faʻatea i tōna vāhi nohoraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teʻato. Bah, ça faisait très peur, surtout que le mardi soir, on était en train de conduire et on voit un énorme nuage de fumée. ʻA tahi ʻati mai teie te huru ʻa ora ai ʻo Laetitia. Ono matahiti ʻōna i ora nei i te fenua Marite, e ʻa ono ʻāvaʻe i ora i te tuhaʻa nō Venice Beach nō tāna ʻohipa. Mai te taime i haʻamata te mau ʻati auahi e vai ara noa ʻōna, auaʻe te mau rāveʻa o teie tau. ʻA tahi roa rā ʻoia ʻa ora ai i te huru fifi i te fenua Marite. Tē faʻahoro nei au i te pereʻoʻo. ʻAita te manaʻo i topa i nā mahana e piti i maʻiri aʻe nei. Tē ʻaʻano noa atu ra te auahi, piri atoʻa mai hoʻi te mataʻi pūai, ʻino roa atu. ʻUa ani mātou i te tahi mau hoa Marite, e aha te ʻohipa e tiʻa ʻia rave, nō te mea ʻaita mātou i ora aʻenei i teie huru ʻati. ʻUa tāmarū mai rātou i tō mātou mau manaʻo mā te parau ē, mea naho te ʻapatoʻa nō California nō te faʻatea ʻoiʻoi i te taʻata, e nō te faʻaara atoʻa i te huiraʻatira. Mahana piti i maʻiri ʻua ʻōpanihia te feiā nō Venice Beach e haere i te tahi atu tuhaʻa nō te ʻoire nō Los Angeles. Tāpati roa i fāriʻihia e teretere faʻahou. E nehenehe tā mātou e hahaere nā rāpae i teie nei. Mai te mahana piti, tae atu tāpati, ʻaita mātou i faʻatiʻahia ʻōpani ʻetaʻetahia te reira nō te auahi. E toru tuhaʻa rahi o te mau ʻati auahi ʻati aʻe te ʻoire nō Los Angeles. Hōʻē e tāpiri nei te tuhaʻa nō Santa Monica, i pīhaʻi noa iā Venice Beach. On se sentait plutôt en sécurité. I te taime ʻa faʻateahia ai tō Santa Monica, i reira tō mātou haʻamataraʻa i te taiā. I reira atoʻa te taeraʻa mai te parau faʻaara ʻū puatou. Tāpaʻo faʻaʻite, e faʻaineine nō te faʻatea, e ʻati te tupu. ʻAhiri te reira i tupu mau, tāpaʻo ia e ʻua ura ʻo Santa Monica, e hōʻē tuhaʻa rahi nō te ʻoire nō Los Angeles. Partie de la ville de Los Angeles aurait brûlé. ʻIa au te mitoraʻa reva e pūai faʻahou te mataʻi i te mau mahana e haere mai nei, ʻino atu ā te pūai o te mau auahi. Te vāhi peʻapeʻa roa ʻaita te mau manureva tautau nā te reva e tiʻa e rere faʻahou nō te pūai o te mataʻi. Assez stressant, maintenant tout le monde. ʻAita te hau e topa, tei niʻa te taʻatoʻaraʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi. Inaha, tē vai ra te mau rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa ē, tei te hia mau vāhi te mau faʻehau tūpohe auahi i te tonoraʻahia i Los Angeles. Faʻahiahia nei au teie mau huru rāveʻa nō te mea, i te paʻapaʻaraʻa i Malibu, ʻua paʻapaʻa atoʻa nā te tahi atu mau vāhi, i Pasadena ānei, e i Hollywood Sign, mea taiā roa. Il y en a eu un aussi au niveau du Hollywood Sign. Donc ça faisait très peur aussi en voyant les images. 14 kirometera e faʻataʻa nei iā Malibu e te vāhi i reira ʻo Laetitia e ora ra. Tē peʻapeʻa nei ʻoia, terā rā tē tiʻaturi atoʻa nei e tauturu te Atua iāna. Terā tā tātou atoʻa e faʻaitoito maitaʻi ra i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e faʻaruru ra i teie ʻati auahi, nā reira atoʻa hoʻi te mau faʻehau tūpohe auahi e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa nō te tūpoheraʻa i teie auahi. Mai tātou i te fenua nei iho tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini, i niʻa i nā 92 mero i roto i te tōmite nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, 65 ʻo tei faʻauta faʻahou ia Cyril Tetuanui, tāvana nō Tūmaraʻa, i niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa, nō te faʻahope i tāna ʻohipa, 27 mero tei turu ia Tāhuhu Maraeʻura, tāvana nō Raʻiroa, te fā ʻia ʻite-atoʻa-hia te parau nō te mau motu i roto i te mau ʻōpuaraʻa a te ʻāmuitahiraʻa. Haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Mātai Horahi. Cyril Tetuanui. Māʻitihia i te matahiti 2020 ra e teie atoʻa-rahiraʻa reo e 65. I teie poʻipoʻi nei, ʻua hōroʻa te pae rahi o nā mero 92 o teie ʻāmuitahiraʻa tō rātou tiʻaturiraʻa i te tāvana nō Tūmaraʻa, e faʻaoti i tāna ʻohipa. Faʻatiʻaraʻa i tō ʻoutou nei taʻi, māuruuru maitaʻi. ʻOia i te ʻōmuaraʻa, turuhia mai te mau tāvana nō te Tuhaʻa Pae, tō Papeʻete, tō Raro Mataʻi. Je propose la candidature de monsieur Cyril Tetuanui. Taui nei tātou i te peretiteni ʻāpī, te manaʻo e vai nei, te taime ʻōna pārahi ai, te taime ʻōna haʻamata ai te rave i te ʻohipa, ʻua tae tātou i te hopeʻa, e haʻapiʻi ai te ʻāpī. Mea maitaʻi e vaiiho noa teie pupu i arataʻihia e Cyril Tetuanui, ʻia tae roa i te hopeʻa tā rātou ʻohipa. Teie taime, tē tuʻu ra vau i te iʻoa Tāhuhu, e terā tā mātou candidat. Turuhia e te tāvana nō Tatakoto, Ernest Teagai, ʻo te tāvana Tāhuhu o tā rātou i tuʻu i te iʻoa. ʻIa ʻitehia mai te mau motu Tuamotu i roto i te faʻahoturaʻa o te mau ʻoire. 27 reo tei roaʻa i te tāvana Tāhuhu. Mā te ʻore e haʻaporititahia teie māʻitiraʻa, tōna atoʻa ia reo. ʻUa ʻatutu te tahi parau nā te tāvini paha i ani ʻia tuʻu vau tōʻu iʻoa, ʻaita roa atu. Teie aniraʻa nā te mau tāvana o te Tuamotu i ani ʻia tuʻu hōʻē tiʻa. E tō rātou hiʻoraʻa ʻo vau te tiʻa e nehenehe e faʻaʻāmui maitaʻi ia mātou. E ʻua ʻite ʻoutou e aha te nūmera teie mahana, tē ʻitehia ra, tē vai ra terā ʻāmuiraʻa i roto ia mātou te mau Tuamotu. ʻIa ʻitehia mai paʻi mātou Tuamotu, ā? ʻEiaha atoʻa paʻi e faʻariro atoʻa ia mātou e māʻiti noa, ʻia vai ra mā, mātou rā hiʻo noa atoʻa ia mātou. Tē vai ra tō mātou feruriraʻa, nō te aha, faʻahoturaʻa i te fenua. Nō te mea i roto i te statut ʻāpī, ʻaita e parau faʻahotu. ʻAita, teie noa parau e informatique, e te pape, e aha atu. Faʻahotu, tā mātou hinaʻaro, faʻahotu. ʻIa tuʻuhia i roto. ʻUa matahiti te peretiteni Tetuanui i niʻa i te tiʻaraʻa. Faʻaʻāpī faʻahou ai, 18 rātou i roto i te piha faʻatere. E iva mono peretiteni, tāvana Lisant te mono peretiteni mātāmua, te piti, tāvana nō Maupiti, te toru hoʻi, tāvana Tāhuhu. Mai te matahiti 2014 ra te tāvana Tūmaraʻa i niʻa i te tiʻaraʻa. Te 6 nō Māti, te Turea, tei hiʻo i tōna parau. Terā tē fāriʻi ra tātou i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, ia Cyril Tetuanui. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na atoʻa tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra i teie pō, e hinaʻaro atoʻa ra te manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha nō te matahiti ʻāpī tā tātou e tomo nei, e manuia te mau ʻōpuaraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, nā reira atoʻa i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e, ʻia maitaʻi hoʻi rā te ea, e parau. Māuruuru maitaʻi tāvana te pāhonoraʻa, peretiteni te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa, i teie poʻipoʻi 65 mau mero ʻo tei faʻauta faʻahou ia ʻoe i te tiʻaraʻa. Terā 27 atoʻa reo tei māʻiti ia Tāhuhu, e aha ia tōna auraʻa, teie paʻi 27 te auraʻa, ʻaita e tiʻaturi faʻahou mai ra i tā ʻoe arataʻiraʻa. ʻAita, te parau nei, e parau i roto i te ʻāmuitahiraʻa tā mātou, ʻāmuitahiraʻa teie nō te mau ʻoire. E, mai roto hoʻi i te hōʻē ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tupu hoʻi te māʻitiraʻa, te māʻitiraʻa, mea manaʻo rahi ia, nō te mea, tei roto mātou i te haʻamaitaʻiraʻa te parau nō te papa ture arataʻiraʻa tā tātou ʻāmuitahiraʻa, nō te mea te ʻāmuitahiraʻa haʻamauhia ʻōna i te matahiti 2080. 80. 40 matahiti i muri mai, nō reira mātou e manaʻo e haʻamaitaʻi. E au te ture, faʻaʻāpī nei te papa ture, e haʻatupu te māʻitiraʻa. Te ʻohipa e tupu i teie poʻipoʻi, haʻatupuhia e faʻaʻāpī te parau nō te peretiteni, tae noa atu te tōmite faʻatere. Tā mātou ia ʻohipa rau. E nō te mea, te mau ʻoire tō roto, tiʻamāraʻa tō te taʻata e tuʻu tōna iʻoa, ʻaita e ʻōpaniraʻa. Nō reira, ʻo Tāhuhu tei tuʻu tōna iʻoa i teie poʻipoʻi, tā mātou ia e māʻiti i teie mahana. I roto i te tumu parau tā mātou faʻaroʻo aʻe nei tāua i te manaʻo o te tāvana nō Tatakoto, tē parau ra ʻoia, ʻaita paʻi rātou, tō te mau motu e ʻitehia ra i roto i te ʻōpuaraʻa paʻi a te ʻāmuitahiraʻa o te ʻoire. Tē taʻa ra iāʻu te manaʻo tāvana Tatakoto, te parau ʻōna, te parau nō te faʻahoturaʻa. E terā mana, e nehenehe terā te mana nō te ʻoire. E nehenehe atoʻa rā terā te mana nō te ʻāmuitahiraʻa. E mana terā nō te hau fenua, te parau nō te faʻahoturaʻa. Teie nei tē tīaʻi ra mātou roto i te mau mahana i mua, roto terā parau e faʻahoʻi mai te tahi mana i roto i te mau ʻoire, ʻia nehenehe mātou e rave terā mana i roto i tā tātou ʻāmuitahiraʻa. Peretiteni, mai tā ʻoe faʻahiti ihora, 40 atu ra matahiti tāmauraʻa i te ʻāmuitahiraʻa, tātara mai na ʻoe, e aha mau na te tereraʻa ʻohipa a teie ʻāmuitahiraʻa? Teie ʻāmuitahiraʻa tā tātou i haʻamauhia mai terā mau metua tō tātou i te matahiti 90, nō te ʻimiraʻa hoʻi terā ʻoe ʻia hōʻē te mau ʻoire, i mua i te hau fenua ānei, terā tau, e i mua i te hau farāni. Roto hoʻi te mau ture e arataʻi ra te mau ʻoire nō te faʻahōʻēraʻa, te reira te tumu rahi i roto i te ʻāmuitahiraʻa tā tātou. E te ʻohipa tāna e rave ra i teie mahana, ʻa tahi, parau ia nō te faʻatureraʻa o te mau ʻoire. Ture e arataʻi ra te mau ʻoire, terā te tahi tuhaʻa promotion paʻi e parauhia nā roto i te mea, te reira te tahi mana. Te piti o te mana, te haʻapiʻiraʻa ia tō tātou mau tāvana, i tō rātou mau tiʻaraʻa. E aha te mana o te tāvana, e aha te mana o te mau mono tāvana, e aha te tiʻaraʻa o te mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Terā te tahi, e te toru o te mana, tā mātou e tiʻaʻau ra teie mahana, te parau ia nō te pape mā. Hōroʻaraʻa te pape mā nā te huiraʻatira. Te paha o te mana, terā ia parau nō te fare tāmāʻaraʻa te mau tamariʻi, restauration scolaire, e te mana hopeʻa roa teie parau nō te roro uira. Te reira te mau mana e tiʻaʻauhia ra teie mahana, tā tātou ʻāmuitahiraʻa. ʻIa hoʻi mai tāua i te parau nō te ʻōpereraʻa i te pape mā, te pape, te haʻamāʻoloraʻa i te pape viʻiviʻi, te reira mau mea, e faʻaheporaʻa te reira nō roto mai i te CGCT, teihea tōna parau i teie mahana? Teie mahana, tei roto, tē vai ra terā ʻōtiʻa e hōroʻahia mai iā mātou, 31 nō Tītema matahiti 2024, ʻia pāhono mātou terā faʻaheporaʻa. ʻUa ʻite tātou, teie mahana, ʻite maraʻa i te mau ʻoire, ʻaita e mauhaʻa, e ʻua ani mātou tāvana, ʻia tūraʻihia te ʻōtiʻa matahiti 2020. ʻIa haere tūraʻi noa, ʻia rave atoʻahia ra te tahi tuatāpaparaʻa, nō te hiʻoraʻa, te mau mana tiʻaʻauhia ra te mau ʻoire, e fea mau moni hinaʻarohia, nō te raveraʻa te tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe e fānaʻo tō tātou huiraʻatira. Te reira te manaʻo e ravehia mai, tei roto te ʻōpuaraʻa teie mahana, tā tātou ʻāpoʻoraʻa toʻofa, tē tiʻaturi ra mātou i te faʻatereraʻa ʻāpī ē, e tāpae roa te ʻohipa i te hopeʻa, ʻia tūraʻihia te tāʻotiʻaraʻa, te matahiti 2030. I niʻa paʻi nā 48 rahiraʻa ʻoire paʻi i natihia, e vai ra i ʻō nei Pōrīnetia nei, e piti noa ʻoire ʻaita i natihia i roto i te ʻāmuitahiraʻa, teie ia ʻoire nō Papara, nō Faʻaʻā, e tae noa atu i te ʻoire nō ʻArue, e aha te tumu? ʻUa fārerei mātou tāvana nō ʻArue, nehenehe parau ʻua tere atu te SPC ʻo ʻimi terā ʻoe paraparau ē, ʻia hōʻē paʻi ia. Faʻaotiraʻa hoʻi terā nā terā e piti ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te tiʻamā, ʻia vai tiʻamā nō rātou. Te manaʻo rā e vai ra i teie mahana, ʻia nehenehe mātou ʻāmui mai, roto i te ʻāmuitahiraʻa, nō te haereraʻa hoʻi e ʻaro i mua i te hau farāni ānei, ʻaore rā i mua i te hau fenua, te mau ture nō te arataʻiraʻa hoʻi te mau ʻoire. Te uiraʻa hopeʻa roa, Peretiteni, i te 6 nō Māti i muri nei, e haʻavā faʻahouhia ai ʻoe, e riro, mai te peu e topa mai te faʻaotiraʻa, e riro ʻoe i te faʻaʻerehia i tō ʻoe tiʻaraʻa taʻata māʻiti, faʻaʻere, e ʻere atoʻa paha ʻoe i te tiʻaraʻa peretiteni e amohia ra, e ʻoe e aha te faʻanahoraʻa? Vaiiho tātou nā te ture te reira. ʻAita ʻo tāvana tō reira, ʻaita te peretiteni tō reira, vaiiho tātou e te ʻohipa nā te ture e faʻaoti mai. Māuruuru maitaʻi e Peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, Cyril Tetuanui, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e te pō. Māuruuru. E i te fenua Farāni teie poʻipoʻi i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, ʻua tuʻu te peretiteni nō te pupu La France Insoumise, ʻoia hoʻi ʻo Mathilde Panot, i te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te faʻatāhuri i te faʻatereraʻa François Bayrou, 57 rahiraʻa tēpute ʻo tē tārima i te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa turuhia e te mau mero nō te pupu économiste e te pupu écologiste, ʻāreʻa nō te pupu socialiste, ʻua haʻapāpū ia, e mai te peu ʻaita e pāhonoraʻa pāpū i roto i te parau nō te moni faʻatuhaʻaraʻa, e riro atoʻa rātou i te tārima i teie ʻōpuaraʻa e faʻatāhuri i te faʻatereraʻa a Bayrou a tāne. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, te tiripuna faʻautuʻaraʻa piti taʻata ʻo tē faʻautuʻahia i teie poʻipoʻi nei, hōʻē tāne, hōʻē vahine, mai te 18 ʻāvaʻe haere atu 7 matahiti fare tāpeʻaraʻa nō te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero ice i te matahiti 2023 ra, hau i te 1 kiro rāʻau taʻero ice ʻo tei haruhia mai e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa e te reira i niʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, hunahia teie kiro rāʻau taʻero ice i roto i te vairaʻa ʻahu. Faʻaea noa tātou i te terepona nō Papeʻete, haʻamanaʻo na tātou, ʻua ani na te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Anthony Géros, e ʻia ʻāmui te hau farāni i roto i te tāuʻaraʻa parau e te hau ʻāmui, nō te tuatāpapa i te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻia ʻore e tuʻu ʻoia i te hōʻē hororaʻa. ʻUa horo te tōmitera teitei nō te pātoʻi i teie aniraʻa, terā rā i teie mahana, tē haʻapāpūhia ra e nā te terepona teitei a te hau i te fenua farāni, e hiʻopoʻa teie hororaʻa i tuʻuhia e te tōmitera teitei. Te manaʻo o te pāruru o Thibaut Millet, tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia tōna mau manaʻo e Sam Teinaʻore. Je pense qu'il faut bien faire la... Tītauhia e faʻataʻa maitaʻi i te mau ʻohipa, tē vai nei i te tahi pae te mau tāuʻaraʻa parau i rotopū i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi e te tōmitera teitei, i niʻa i te parau nō te oraraʻa o te nūnaʻa nō Pōrīnetia farāni, e tē vai nei i te tahi atu pae te mau tāuʻaraʻa parau i niʻa i te arataʻiraʻa ia Pōrīnetia farāni, e nā te nūnaʻa e faʻaoti, e ʻere ra nā te hau farāni. E ravehia teie mau tuatāpaparaʻa nā roto i te hau e te marū. E ʻere i te tiʻamāraʻa i te haʻapaeraʻa i te hau farāni, e hōroʻahia te mana i roto i te rima o te nūnaʻa nō Pōrīnetia farāni, i roto i te hau farāni, i pīhaʻi iho noa i te hau farāni, ʻaore rā, te tahi atu huru faʻanahoraʻa, e tāmau noa nā huru tuatāpaparaʻa e piti. Obstacle à cela. I te pae nō te haʻapiʻiraʻa i te tuarua nō tāmoeraʻa poto, ʻaita te mau piahi fāriʻihia i teie poʻipoʻi nei. Te tumu, tei roto te mau haʻapiʻi tamariʻi, te mau rave ʻohipa i te hōʻē tau haʻapiʻiraʻa, nāhea ʻia tiʻaʻau i te huru e te oraraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, i roto pū iho ā rā i te mau haʻapiʻi tamariʻi, te mau rave ʻohipa e tae noa atu i te mau tamariʻi. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Vaitiare Nauta. Mua i te rauraʻa o te mau fifi e nehenehe e tupu mai i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa, tītauhia te mau ʻorometua e te mau rave ʻohipa ʻia vai ara noa. Oraraʻa i roto tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, nehenehe ʻia parau ē, e oraraʻa maitaʻi. Tē vai ra atoʻa ia te tahi mau uiuiraʻa nā roto i te mau piahi, ʻaore rā nā roto i te mau ʻorometua, terā ia tā mātou e hinaʻaro i teie mahana, nō te haʻamāramarama, e nehenehe atoʻa ʻia haʻamāmā maitaʻi tā tātou mau ʻohipa i roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, tae noa atu ia i te mau ʻohipa atoʻa tē nehenehe e rave i te mau ʻorometua atoʻa. I niʻa i te roaraʻa e piti mahana, e tuatāpapa teie mau ʻorometua e te mau rave ʻohipa i te mau haʻapiʻiraʻa tuʻuhia mai e teie tiʻa nō Farāni. Je dirais qu'il y a deux choses. E piti tumu parau faufaʻa tāʻu e ʻite ra i ʻō nei, tē vai ra te huru o te piahi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, inaha e ʻimi iho ā te mau ʻorometua nāfea i te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Te piti, ʻoia hoʻi te ʻāparauraʻa ʻaitaui, inaha, i mua i te rāveʻa nō teie tau, e hape iho ā te ʻaitaui rahi nei tātou, ʻaita rā mai tā tātou e hinaʻaro ra. Nō reira, e fifi atoʻa teie nō te mau ʻorometua i te haʻapiʻiraʻa nei. Beaucoup les acteurs. Noa atu mea huru au noa te oraraʻa haʻapiʻiraʻa i tāmoeraʻa poto, te mea faufaʻa nō te mau ʻorometua, te tauʻaparauraʻa. E ʻua ʻite hoʻi tātou, e taui hoʻi tātou roto i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea terā hoʻi tā mātou ʻohipa, te tauʻaparauraʻa i te mau piahi ānei, roto ia mātou iho te mau rave ʻohipa atoʻa, e tae noa atu te mau metua, e te mau taʻata e rave ʻohipa ʻē ʻo mātou. Teie nei, mea faufaʻa atoʻa rā, ʻia ʻapo mai te mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī, terā mau faʻanahoraʻa tā rātou e faʻahaere mai roto i tō mātou rima, teie nei nā mātou ia e faʻaʻohipa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tā mātou ʻohipa i niʻa iho i te parau o te haʻapiʻiraʻa i te mau piahi atoʻa. Te fā, e ʻere noa nō te tuatāpapa i te mau fifi, nō te pāhono atoʻa rā i te mau uiuiraʻa, ʻoia hoʻi, e aha te mau ʻōpuaraʻa tano, ʻo vai tā rātou e piʻi, nō te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa. ʻIa faʻaʻohipahia te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha noa te mau ʻorometua ʻaore rā te pū faʻatere. Les enseignants ou la direction. I te mau mahana atoʻa, 800 tiʻahapa mau piahi tā teie mau tiʻa haʻapiʻiraʻa e tiʻaʻau nei i tāmoeraʻa poto, ʻaita atu e fā, ʻia tūtava hau noa i tā rātou haʻapiʻiraʻa, e tae atu i te parau tūʻite. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, pou tātou i te taime i Raʻiātea, inaha tē haʻamata ra te ʻoire nō Uturoa i te haʻamaitaʻi i tāna tāpura faʻanahonahoraʻa, parau paʻi tātou te PGA, haʻamanahia i te matahiti 2018 ra, inaha i teie mahana ʻaita teie tāpura faʻanahonahoraʻa e pāhono faʻahou ra i te hinaʻaro o te huiraʻatira, rātou iho ā rā e hinaʻaro ra e patu i tō rātou fare i niʻa i tō rātou iho tāpū fenua. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Jessica Doucet. ʻAita te nūmera o tōna huiraʻatira i taui, ʻāreʻa nō te mau paturaʻa ʻua maraʻa ia te tiaʻiraʻa a te huiraʻatira i te pae nō te ʻohipa fenua e te mau paturaʻa. I mua i teie mau aniraʻa i manaʻo ai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tātaʻi i tāna PGA. Te faʻaotiraʻa, i au hoʻi te aniraʻa a te huiraʻatira, nō te mea mea rahi te mau aniraʻa tā te huiraʻatira e ani i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e taui te mau faʻanahoraʻa roto i te PGA. Parau mau, e ʻoire nehenehe roa teie, terā rā, tē vai ra te fatu fenua, terā rā ʻaita rātou nehenehe, e au te PGA o teie mahana, ʻaita rātou nehenehe hāmani te fare, te tahi mau ʻōpuaraʻa, tae roa mai teie mahana. Uturoa, te ʻoire nehenehe roa aʻe ia i Raʻiātea. 16 kirometera tuea tōna ʻaʻano, tītauhia e feruri maitaʻi te faʻaʻohiparaʻa o te mau tāpū fenua. Hiti mai te manaʻo ē, e faʻaʻohipa i te fenua i niʻa i te mouʻa. Parau mau, terā aniraʻa nā te pera tiʻa nō te fare toa, tei ani mai, terā rā, haere mātou nei te faʻaotiraʻa nūnaʻa, tā rātou mau aniraʻa, terā tā mātou e faʻaoti. ʻAita mātou haere nei tō mātou mau manaʻo. Nā te tōmite nō te mau paturaʻa nō Raʻiātea e ʻāmui nei te mau tāvana, tiʻa mana, piha tōroʻa a te hau fenua, te mau fatu taiete, e hōroʻa i te manaʻo i niʻa i te hōhoʻa nō te ʻoire nō ananahi. Nā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te tōmite nō te paturaʻa a te ʻoire e haʻamana i te parau ē, e fāriʻi i te mau paturaʻa i niʻa i te mouʻa, ʻaore ia e faʻateitei i te mau fare tahua. Tē tiʻaturi nei te ʻoire e oti mai teie tāpura ʻohipa i te ʻāvaʻe nō ʻAtopa, tītauhia te huiraʻatira e faʻatae i tā rātou mau aniraʻa i te fare ʻoire nō Uturoa. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, faʻaea noa mai i niʻa ia Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire ia Cyril Tetuanui, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, e mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.